Okay, Bollywood is the Indian Hollywood. It's time. Sounds like something that an elephant would talk about. Bollywood. सोचने तो Bollywood is a fascinating term, it's a fascinating word, you know. Okay, I think Bollywood is full of show-offs. Don't have a problem with Bollywood. I think it's okay. I don't hate Bollywood, neither do I love Bollywood. Bollywood? Nah. बॉलीवुड मेरे ख्याल से दुनिया में सबसे ज़्यादा पिक्चरें बनाता है। Bollywood itself is growing all over the world. आजकल की मूवीज के बारे में तो यही बोलूंगा कि आइदर दे आर कॉपीज ऑफ हॉलीवुड मूवीज, नहीं तो फिर उनका कोई अपना ओरिजिनल आइडिया होता नहीं है, और जो आइडियाज होते हैं दे आर नॉट वेरी गुड. If somebody is trying to say something different, suddenly it's not Bollywood anymore. Bollywood seems to be the more flighty, the better it is. Bollywood is also making great movies, great films which are being appreciated abroad. I was editing a film in Bombay and at the studio we were having lunch, and there was this other crew which was sitting there and having lunch on the same table. When they left a piece of paper. So I grabbed that piece of paper like a good Samaritan and was about to go and give it to them when I just had a look at the paper. The paper had details of which DVD, of which film they want and which shot is to be used in the film. For example, if there is a shot in an English movie which is, say, at the mountain and the hero is having a fight or an altercation with the villain, they want the exact same shot but in the Hindi film. So it had a list of about 10 movies from where they were going to steal different shots, different frames, different people, different dialogues, even different plots. But in the end, in true Desi style, the last point was written in Hindi, लेकिन climax मंदिर में होगा. The songs which are really an important factor as far as Bollywood is concerned. Bollywood would be nothing as far as I think if the songs weren't there. Songs are really important. They pep up a movie completely. They can destroy a movie. It can just make a movie. Music nowadays is just about beats with a few words put in. The quality is not there any longer. The Sufi singers are also coming into the Indian film industry, which sounds to be something new. So all those Jintak and Dinching music is a part of the Bollywood, and it's, you know, you can't, it's inseparable. You can't take it out from Bollywood. Would I want to be a part of it? I don't know. I would love to do a movie which is like comedy and has shades of being serious and drama. I really love drama. क्योंकि मैं एक एक्टर हूँ, मैं बाय एंड बाय मैं भी अपने आप को चेंज कर रहा हूँ. मैं थिएटर से तकरीबन 5-6 साल से मैं थिएटर ही कर रहा हूँ. कहीं ना कहीं मुझको मेरे जहन में ये आ चुका है कि थिएटर एक्टिंग एंड द बॉलीवुड एक्टिंग इज़ टोटली कॉन्ट्रास्ट, और वो दो चीज़ मुझको थोड़ा अटपटा लग रहा है. तो मुझको भी कहने की अपने आप को चेंज करना पड़ रहा है, मुझको अपने लुक पे थोड़ा चेंज करना पड़ रहा है, मुझको अपने डायलॉग डिलीवरी वो कहने के मुझको कॉन्शियस होना, क्योंकि अल्टीमेटली आई हैव टू गो टू बॉलीवुड. मेरा सपना है, माई ड्रीम, आई वांट टू मेक अ फिल्म, आई वांट टू बी एन एक्टर, गुड एक्टर, बॉलीवुड एक्टर. एंड क्योंकि थिएटर में देयर इज़ नो मनी इन थिएटर, इज ऑनेस्ट, आई मीन ऑनेस्टली स्पीकिंग, थिएटर में पैसा नहीं, तो यहाँ पे थिएटर ही करके जिंदा रहना बहुत ही मुश्किल की बात है. If someone offered me a role, unless it's actually like Hataru Khwaisha, which is totally simple and has a little more substance, talks about something, it gives me some food for thought, I don't think I would be doing anything. हीरो मैं इसलिए बनना चाहता हूँ क्योंकि शायद मेरा मन है, और शायद नहीं, मेरा मन ही है हीरो बनने का. बचपन से मुझे हीरो बनने का मन था और मैं हीरो बन के रहूँगा. See, there are so many young people coming in, and there's a big competition. So it's very difficult for them to survive. जुड़वा जो एक थाली में खाते हैं ना, वो उन दोस्तों के बारे में बता रहा हूँ. तो यहाँ तो उनकी दोस्ती ऐसी होती है कि मतलब एक थाली में खाना है, साथ जीना, साथ मरना. बॉम्बे की ट्रेन में एक ही कोच में जाएंगे, वहाँ उतरेंगे, 1 महीना उनको पूरा नहीं होगा कि उनके बर्तन भांडे बजने शुरू हो जाएंगे. होता क्या है कि ये खर्चा है, एक को काम मिला, एक को नहीं मिल रहा है, एक घर में बैठा है, एक गया है ऑडिशन देने के लिए, दूसरा फिर घर में बैठा है, एक शूटिंग करके भी आ गया, दूसरा 7-8 दिन से घर में ही बैठा है. तो उनका क्या आपस में क्लैश चलता है. मैं एक्शन पिक्चर्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ और उसमें मेरे को सूट भी करेगा, तो मेरे ख्याल से वो मेरे लिए अच्छा रहेगा.
Doing dirty roles, I don't know. I really doubt. I don't know if I can strip. Yes, for sure. But yes, good roles, yes, why not? I would give it a shot. There are people who are great talents, but they intentionally don't want to do it in Bollywood. Yeah, and at some point in time I would like to get into filmmaking. That is something that I'm interested in, but I don't think I would ever be able to make, mainstream Bollywood films. I mean, if I have the opportunity and if people do it, I love to do it. Yeah, I love the whole form. It's only when people try to digress from Bollywood and go to Hollywood is when the problem arises. Otherwise, Bollywood as a form is fantastic. That's all I have to say about Bollywood. But keep it coming. It's good fun. Very amusing. मैं झाग हूँ, मैं झाग हूँ, मैं झाग हूँ, झाग झाग झाग। देखो मैंने कितना चमका दिया, ये देखो बिल्कुल साफ एकदम क्लीन।